Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta i atrobe huntu ku bosan pa nos kompartí un ora di entretenimento, di informashon, di kosnan interesante manera semper. Awe nos invitado ta un persona ku den e ultimo tempunan a oumentá su presensia den medionan di komunikashon i esei a base di su trabou, lokual ku sigur ta un señal ku ta hasi nos komunidat kontentu. Dikon nos tin mil i un proyekto, nos tin mil i un reto pendiente ku lamentablemente a keda stagná práktikamente pa 2 aña pa e pandemia. Esei a trese paralisashon di un kantidat di aktividat den nos komunidat. Sin embargo, e bida diario ta kontinuá. Kasualmente, kartera di e minister ku ta bishitá nos awe ta sigui traha. Mas ku ta tin pandemia, ta un di esnan ku a keda traha, muchanan a bai online, etcetera, etcetera. I awendia nos tin atrobe práktikamente un normalisashon di aktividatnan, pero komo parte di Konseho di Minister, ta p'esei mi a referí na e presensia di señor minister den diferente aktividat, pasobra komo parte di Konseho di Minister nos a mira ku tin diferente aktividat ku ta dunando un trankilidat na nos komunidat. Kisá no nesesariamente den su kartera, pero atrobe nos ta papia semper i ta un dje kosnan ku a lo largo di nos programa semper den kada entrevista nos ta konsiderá un gobièrnu. Diferente partido, diferente minister, diferente organisashon polítiko ku te asta diferente ideologia polítiko tin biaha, pero ta un gobièrnu nos tin. I ta p'esei awe nos tin presensia di señor Cey van Heydoorn, señor minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Pero nos ke kombersá kuné riba mas kos ku kisas a generá un tiki di preokupashon, polémika, diskushon den nos komunidat. Nos tin un espasio amplio pa kombersá awe. Señor minister, bon nochi, bon binida aki pa te. Danki, señor Gruber. Danki pa invitá nos un bia mas den e prestigioso programa aki. I naturalmente nos ta ei pa kontestá pregunta, pero prinsipalmente pa nos oudiensia wòrdu bon informá. Esei ta importante. Mas tantu ainda ku tin tenshon, tin konfushon. Bon, mi ta yam'é tenshon, pero pa nos komunidat ta kisas nos a kustumbrá kaba ku e sistema di no solamente polítika, pero e informashon ku tin bia ta p'esei kisas ta masha bon ku minister a bisa bon informá, pasobra informashon awendia no sa kiko nos tin ku tende, kiko nos tin ku konfia. Señor minister, promé ku nos drenta den e parti di e trabounan ku nos a mira i ku atrobe ora ku nos ta papia riba kaya, nos ta tende hende ku tin e komentario riba konfiansa ku, por ehèmpel, aunke tin hende a bisa: "No, ta ku persona ta traha", semper bisa tin un gobièrnu, tin un kantidat di proyekto ku a kuminsá lora, manera nos ta bisa, i esei ta un señal ku pa nos komunidat ta kuponan di trabou, aktividat ekonómiko, etcetera. Sin embargo, nos ke bai nos komo pais i rònt mundu e aktividat ekonómiko ta stagná. Tur kaminda tin un ke otro, laga nos bisa, ku kisas tin un tiki mas aktividat. Pero lamentablemente nos a topa poko dia pasá ku un diskushon en torno ku nos minister di Salubridat. Ya pa basta dia kaba, mi bisa ku mi a entrevistá señora minister inkluso promé ku el a asumí e posishon komo minister, ora ku nos a tende ku e ta bai bira minister, tabata por sierto den lockdown, via online nos a entrevist'é i nos a papia ku un persona yen di espektativa, yen di entusiasmo. A bin diferente polémika pa komentario, pa informashonnan ku a surgi for di señora minister. Despues a bin e asunto di vakuna, ku si ta personal, ku si no ta personal, ku si ta vakuná, ku si no ta vakuná, ku òf sin rason el a bira un punto di diskushon den nos komunidat. Pero awor aki e situashon ku a surgi ku e asunto di BZD i e karta ku el a emití, ku a generá un distansiamiento públiko i ku ta motibu ku nos a invitá señor minister, den e kaso aki komo miembro di e partido di kual tambe señora minister ta miembro, a distansiá, e partido a distansiá su mes, partido miembro di koalishon tambe huntu ku bosan tambe a distansiá di e karta i su kontenido. Esei realmente a pone ku nos atrobe a drenta den e polémika i ku nos ta bai buska manera di informá aki ratiku e pakiko di sierto kos. Pero kiko señor minister aki den nos estudio por bisa nos tokante di e kontenido di e karta i e intenshon di e karta, si el a sali for di seno di partido, si tabata algo ku a keda deliberá previamente den partido, kon e kos a bai? Bon, e karta a sorprendé nos. Laga nos but'é kla, sinsero, manera semper mi ta, e karta a sorprendé nos. Dus ora mi a lanta mainta i mi a mira e karta aki den korantnan i hendenan a kuminsá manda mi app informá mi, mi tambe a kuminsá informá mi mes. I e promé kos ku mi a skibi den e grupo di app di nos ministernan ta ku esaki ta over my dead body. Mi no ta bai aseptá den e partido aki pa no tin nada ku por ta hole korupshon òf tapa korupshon. Anto esei mi a hasi hopi kla na mi koleganan for di momento na 2010 na ora nos ta bai elekshon perdon Mi a traha duru pa nos a reformá e partido aki, nos a trese hubentut, nos a trese personanan studiá den e partido, juist pa nos por tin un gobièrnu kaminda bo tin un meskla di tur e tres ingredientenan ei pa asina nos biba un gobernashon muchu mas mihó. Mi no tin duda den e kapasidatnan di señora Pietersz Janga komo minister. Pero tin temanan ku fe ora bo buta bo man riba nan, bo mester sa ku nan ta temanan ku por bira problemátiko. Anto e ora ei bo mester anda ku nan ku hopi mas koutela. Anto mi ta kere einanan e minister a hasi un fayo. Anto den reunion ku nos ta tin djaluna último, mi ta kere esei tabata un reunion kaminda tur nos nuebe parlamentarionan a partisipá I nos tur ku ta minister, mi ta kere no ta tin yun hende ku a bis'é ku e loke el a hasi ta korekto. Dus mi ta kere den e parti ei tambe nos a mustra grandesa komo partido, pasobra hopi bia partidonan ta sali juist purba di defendé nan minister, anto nos a bisa ku nos no ta laga e minister kai, pero al mismo tiempo Nos a informá komunidat ku nos ta desaprobá e karta aki kompletamente. E pasashinan ku tin den e karta ku ta bisa ku tin ku stòp ku e kaso ku ta na korte, ku tin ku lanta beslag di e personanan ku ta den korte, mi no ta aseptá nan, partido no ta aseptá nan i nos partner den koalishon tampoko no ta aseptá nan. I nos biseminister tambe ku e mester saka un karta kaminda e ta trèk in e karta ei ku el a manda. Ok, esei mester wak hurídikamente si ku ta posibel, pero einan nos ta pará den momentonan aki. Ya. Obviamente, m'a mira un titular ku ku un titular den un korant ku a bisa partido a pone man riba minister su kabes. Hopi hende a puntra kiko ta e rason ku no a baha e minister for di su posishon. Obviamente tur hende tin mag di faya, pero kasualmente kombersando den un grupo di nos komunidat ayera, mi no ta kòrda di ken tabata un ekspreshon ku a bisa ku un persona a trese padilanti ku den un momento un un persona a bisa ku e gobierno ki no tin espasio pa kore stashe, pa laga hende kore stashe. Anto obviamente un persona ku kisas ta komete un fayo ku kisas ni sikiera tabata direktamente Konektá ku loke ta e nesesidatnan propio di e situashon di pandemia ku nos tin. Ku si bo ta bisa den e aspekto di covid, den e aspekto di kiko hende por a trompeká paso e hansha e purá pa solushoná un kos. Pero ta algo ku kisa mes i i spesialmente ora ta trata di kosnan hurídiko ku mi ta suponé ku e mester tin asesornan hurídiko i te hasta den e seno di partido mes konsultá si no ta e kaso. Ke men si señor Seid ta bisa ku e ta e tabata un sorpresa pa señor minister kon bin e ministerio a keda ainda den man di señora Pietersz Janga sin ku mi ta fomentando un intenshon di e mester baha paso kasualmente nos ta ei pa deliberá kiko ta e rasonnan. Sí, wak. E promé kos ku nos a hasi, e mesun dia ei nos a kuminsá wak kiko tabata e intenshon tras di e karta. Korekto. Dus promé ku bo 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 mustra dede riba un hende bo tin ku purba di informá bo mes promé, pa ora bo saka e dede ei bo sa ke ta mustra den e direkshon kompleto, korekto, sòri. Anto for di e investigashonnan ku nos a hasi i e kòmbersashonnan ku nos a hiba ku e minister, nos a bin saka afó ku e karta no tabata mal intenshoná. Dikon? Den Konseho di Minister nos a tuma un desishon, bo por bisa, ku nos a bisa, ok, den kasi tur e ministerionan ora nos a drenta ta tin hopi kaso den korte. Anto nos a bisa gobièrnu no tin sèn, kasonan den korte hopi bia ta kosta hopi sèn. Minister di Hustisia ora el a drenta al a haña kasi 120.000 florin ku e mester paga na gastunan di abogado so, anto ainda ta tin fakturanan pendiente, ainda ta tin kasonan pendiente. Entonces nos a bisa ban trata pa nos purba di yega na entendimiento, anto purba di tene mas tantu kaso for di korte, asina ta skapa nos sèn. Anto mi ta kere esaki tabata e motibu ku e señora, e minister, a bai e direkshon aki ku e karta. Pero, manera mi a bisa den mi promé parti, BZV ta un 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 issue ku a bin ta hunga pa basta aña kaba. Ke men di esei lo no por ta un kaso ku bo ta bai trata di atendele for di korte. Anto den e kòmbersashon dus nos a bin saka afó ku básikamente esei ta loke a gui'ele, entre otro, pasobra tin mas kos ku a gui'ele ku el a saka e karta ei, pa el a saka e karta ku el a saka. Ta otro motibunan tabata ta ku e personanan ku ya entre 2010 pa 2013 a manehá e fondo i awor aki ta den korte, Esunnan ka drenta despues di nan pa bin investigá nan awor ta gastando muchu mas plata ku nan a gasta òf malversá ku dus nan ta gastando mas plata awor ku esunnan ei. Den man di e minister bin kai un un komo ta bisa un balans finansiero kaminda nos por mira ku Práktikamente nan a kaba tur sèn den e stichting. Anto ku e stichting ta den bankarota. Anto eseinan tabata ta motibunan, ta tin un motibu mas tambe, na desèmber di aña pasá si mi no ta kibuká, parlamento a tuma un desishon, anto esaki henter parlamento bai di akuerdo ku e desishon ei, ku mester bin un di dos investigashon den BZV Pa wak unda tur e sèn kesunan ku t'ei awor aki a gasta unda el a bai. Dus eseinan tabata e tres motibunan ku a pone ku e señora a bai kana e kaminda ei, pero lamentablemente e pasashinan ku el a buta den e karta òf sigur dos dje pasashinan ei tabata inkorekto. Anto esei a pone ku ora nos a hasi tur investigashon i nos a analisá, anto ku e señor a aseptá tambe ku el a faya ku e karta ei, nos no a mira motibu dikon nos tin ku bis'é bo tin ku bai kas. Anto ta esei ta e motibu ku te ainda e señora ta sintá einan ku e kartera, pero si nos a buta sierto kondishonnan pa su trabou, Entre otro, nos ta kere ku e mester trese sierto kambionan den su gabinete, paso señor Gruber bo gabinete ta e kurason di kualkier minister. Paso un minister ta pasa den asina tantu reunion, e ta pasa den asina tantu evenemento ku e mester presenta ku hopi bia ami mes no por bisa bo te ainda ku fe dia mi a huramentá ku mi a sinta ocho ora den mi kantor traha. Esei no ta nifiká ku mi no ta traha, pero bo mester tin un gabinete ku bo por konfia ku nan ta wak e kosnan bon pa bo i ku ora nan buta nan riba bo eskritorio, bo sa ku e kòntròlnan ku bo ta tira ei bo tambe pasobra tin asina tantu kos pa firma un minister taña ku no ta tur ora bo por kontrolá tur te den detaye, pero bo mester tin e konfiansa ku loke nan buta bo dilanti nan hasi bon kòntròl di dje anto ku bo por firma nan ku kurason trankil. Sí. Ja. Well, esei ta algo ku sigur ta ta trese un tiki di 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 ya trankilidat, aunke tin hende ku no ta konforme pa motibu hustamente ku nan ta di pensamentu basá riba loke m'a lesa riba rednan sosial i den diferente diskushon ora ku nos ta analisá loke ta pasando den nos komunidat, den gruponan di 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 nos diferente gremionan, pero atrobe nan ta bisa. Errar es de humanos, nan ta bisa na spañol. Aunke tin cierto posicion, cierto tarea cu bo no por comete fayo. Un piloto di aviacion no por keda amparabo di ya, ba faya, pero e avion a cay. Pero lamentablemente e lucha politico tin biaha tin otro tipo di di motivacionnan pa exigi cierto aclaratoria of cierto decisionnan cu tin hende cu ta di opinion cu señora minister mester baha. Awor señor Van Heydoorn, e prestacion di señora minister pa loke ta trata su su gabinete of miho bisa e ehercicio di e tarea di su gabinete, e ehercicio como minister cu tur e ocupacionnan, cu tur e otro actividadnan cu ta cay bao di su ministerio, Ta ganando na satisfaccion di e partido? Sí, nan ta nan ta ganando na satisfaccion naturalmente. Awor aki naturalmente nos ta bai bisa buta un luz mas skerpi riba loke nan ke bin sigur den Raad van Minister kuné, pero tambe nos a pidi enkaresidamente pa E no ta den politica awe tampoco, e tambe ta den politica for di 2010. Nos a pidi encarecidamente cu ora bo ta bay mishi cu temanan cu bo sa adelanta cu nan por bira problematico of laga nos bisa nan ta temanan sensibel, nos t'ey pa support bo cu conseho, cu apoyo, cu bisa bo cua ta e caminda mas miyon pa bo cana, pasobra señor Gruber, Ami tambe, aunke mi tin dies aña den politica, m'a sinta un aña como parlamentario, m'a traha kuater aña como medewerker den parlamento, mi tambe tin momentonan den e funcion aki cu mi mester pidi conseho di otronan. Maske cu mi tin mi gabinete, pero e gabinete hopi bia ta haci e loke nos ta bisa trabou di papel. Bo ta comprende? Pero movecionnan strategico, politico, mi tambe ta sali afo, mi ta puntra. Mi ta mi ta mi ta buska konseho pa mi sa presis unda mi tin ku kana. I kisas ku tempu lo mi no tin ku hasi esei mas pasobra ya mi mes a desaroyá e parti ei tambe. Pasobra bo por bisa okey e no kore stage keseinan pero tur trabou nobo ku bo drenta tin un proseso pa bo siña, anto bo tin ku usa e parti ku ya bo a desaroyá den bo bida, anto riba dje bo ta bai buska e ora ei E sobrá ku falta pa bo ehersé trabou i kisas sin ku bo tin ku aserká yun hende puntra nan tende mi ke hasi tal move kon bo ta kere ta kai politikamente òf kon bo ta kere ta bai kai finansieramente kon mi tin ku hasié pero e ta algu ku poko a poko bo ta bai konstruyendo pero mi ta kere keda sin tuma konseho ora foral ora bo ta promé bia komo minister keda sin tuma konseho serka bo koleganan keda sin bini raad van minister kaminda bo tin ocho shete otro koleganan ku por yuda bo ku e informashonnan mi ta kere esei ta algu no korekto anto nos ta spera ku despues di e e e e suseso aki e minister sa ku apesar ku el a komete un fayo Ke tin koleganan ku ta pará ku porta habrili pa yud'ele pensa, pa yud'ele tuma e mion desishonnan ke tin ku tuma. Pasobra ta p'esei nos ta un gabinete. Nos no ta un gabinete pa sirbi Kòrsou so, nos ta un gabinete pa nos sostené nos unu di otro den e gabinete pa nos por duna Kòrsou e mion produkto ku nos por produsí pa nan. Ya, ya, ya. Well, un dje kosnan ku nos a pretendé ku e programa aki ta hustamente di trese un klaridat basá riba un argumentashon ku por ta válido, no? I den e kaso aki atrobe ta un kuestion di desishon kon e liña di maneho di un partido. Tin kisá por ta un partido ku ta bisa no, nos no ta tolerá e fayo ei, minister tin ku baha. Den e kaso aki boso a bai den un otro direkshon. Totalmente legítimo tambe, pero un dje kosnan ku nos tin mas preokupashon ta hustamente korupshon ku ta apoderando di nos komunidat den tur sentido, den tur sektor, i esei ta algo ku por kondusí nos pais na un situashon sumamente peligroso, difísil i te asta lamentabel si nos no ta ehersé e lucha kontra korupshon di un manera debí. O si bosnan ta konsiderá ku e no tabata un akto di korupshon, aunke kisa e tabata na fabor direkta òf indirektamente di un grupo ku hustamente ta ser kuestioná pa motibu di korupshon, obviamente e ta sona komo un hecho ya, kritikabel, kastigabel, pero si en bèrdat e tabata un eror, ku kisa tampoko ta ideal den e momentonan ku nos ta pasando aden, mirando tur esfuerso ku gobièrnu ta hasiendo pa sa pa buska sen kaminda no tin, anto esei ta algu ku pa nos ta di preokupashon komo komunidat ku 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 korupshon lo sigui apoderá di e diferente sektornan i muy espesialmente di e sektor gubernamental i for di e e base ku ta e ministerionan, e ministernan. Pasando na otro kos, señor Van Heydoorn, e momento aktual ta pone ku ke tur bai nos a wardando riba un estabilisashon di loke ta nos situashon ekonómiko pa por bisa kiko ta bai pasa ku Kòrsou. Sektor di enseñansa ta un di esnan ku i mi ta kere nos a kombers'é den e promé entrevista ku ta rekerí mas tantu zuurstof, mas tantu oxígeno den pa pa cambio pa un cantidad di cosnan cu no ta solamente pa pa verf scol pero pa nos cambia diferente cos. Kico ta bay sucede y con nos ta premira e situacion di nos enseñansa saliendo for e punto de vista cu financieramente ke tu bay nos ta pega? Ok, enseñansa P'e djawor aki pa te novèmber di otro aña, pueblo di Kòrsou lo no bai mira hopi kambio den loke ta pasando awor aki. E motibu prinsipal di esei ta ku na e momentonan aki tin un investigashon di mi ministerio i tambe Ministerio di Hulanda ta tumando lugá den enseñansa pa asina nan bai detektá tur, laga nos bisa, tur loke ta malu, kosnan ku tin ku drecha, kosnan ku a bai robes, keseinan. Dus tin e proseso ei kanando, anto e rapòrt ei lo ta kla na fin di òktober di otro aña. Realmente un investigashon bastante grandi. Anto e ora ei mi no ta eta responsabel pa mi bai kuminsá kambia kosnan den enseñansa. Anto despues e rapòrt ei ta sali, anto por ta mi a kue e kusinchi aki, mi a kue but'é aki nanan. Anto ora e rapòrt ei sali ta resultá ku e kusinchi ke mester tabata ei banda. Anto esei por resultá den un un Bisa atrobe un pèrdida di kapital ku por ta bo ta hinka pa ale ku sinchi bin aki banda kaminda no mester ta e banda. Dus mi a opta pa naturalmente tin kosnan koriente ku mester pasa, nos ta sigui hasi nan, pero kambionan laga nos bisa di un magnitut grandi ku nos tur ta deseá si pa nos enseñansa, lo bo no bai mira nan djawor aki te òktober. I asina e e rapòrt ei ta kla huntu ku tur e partnernan den enseñansa nos ta bai sinta huntu anto ora pa nos bai kuminsá enkaminá e kaminda pa nos optimalisá nos sistema di enseñansa. Mientras tanto nos ta keda informá nos mes, nos ta keda buska wak solushonnan, por ehèmpel mi a kaba di bishitá Santo Domingo Hulanda, kaminda nos ta purba di amplia nos konosementu, mira kiko nan ta hasi, anto wak e loke nan ku nan ta hasi, kon nos lo por inkorporá nan un dia serka nos tambe, pero tambe buska aliansa. Awe mi ta por ehèmpel mi tabata na na IFE ku ta kaminda nan ta traina enfermeranan, anto ora mi ta na San Domingo nan a ofresé mi ku e Enfermeranan di nos ku kaba akinanan ku no ta kaba na un nivel di universitario, ku ayananan den un kurso di den un un estudio di un aña i mei pa dos, nan por buta nan na un nivel universitario. Anto aunke no ta mi kartera dirèkt pasobra e parti di di salubridat ta kai bou señora Pieter Sianga pero m'a tene e e oferta ei ku dos man. Anto awe minta nos a diskutí un tiki tambe ora mi tabata na einanan na IFE. Anto asta e minister na San Domingo bai asina leu di bisa mi, Señor Ministro, Mi ta zòrg pa bo haña mesun tarifa ku suidadanonan di Santo Domingo ta haña, ku mi no ta bai kobra bo un tarifa èkstra. Dus esei ta un proseso ku awor ku nos ta bai kuminsá traha riba dje, pasobra naturalmente ta masha bunito bo bisa okey mi ta manda nos hende na universidat, anto awor aki mes nos tin un situashon asina ku nan a manda sierto muchanan bai studia na Costa Rica awor ku nan a bin bèk, Kòrsou no ta rekonosé diploma. Dus promé kos ku nos ta bai hasi awor aki ta wak ku e universidat kaminda nos ta manda enfermeranan ei si e diploma ku nan ta haña ta wòrdu rekonosé kinanan. Anto si esei ta asina anto nos ta sigui enkaminá e otro prosesonan, kuminsá sera un akuerdo mas formal ku Santo Domingo, kuminsá papia ku SSC pa nan a duna esunnan ku ta bai un finansiamentu pa nan bai. Dus e ora nos ta bai kana e kaminda. Tamen tipo di kosnan asina si bo ta bai mira ku mi ta bai hasi den e aña aki, pero kua nos enseñansa mes, e struktura di nos enseñansa mes, nos ta warda e loke nan ta yama e nulmeting ei tuma lugá, anto e ora ei nos ta kuminsá hasi kambionan den nos enseñansa. Ya, ya. Bale la pena pa tende e tipo di kosnan aki, pasobra nos tur ta loko wardando kambio visibel, tangibel ku nos por mira kosnan tuma lugá, pero no ta tur kos por sosodé di un dia pa otro. Pero afortunadamente ora ku e kosnan ta ser analisá for di su rais, manera loke nos a tende di señor minister, nos por ferwagt kambionan ku tin un tiki mas di durabilidat, kambionan ku tin un. O, señor minister, pa loke ta trata e e esencia di nos sistema di educacion, e e rapport ei ta ta basa riba e loke nos ta siña nos muchanan of e manera di duna les of e structura, e organisacion, etcetera? No, e rapport ei ta bai pasa, laga nos bisa, manera nan ta bisa dwars den henter nos enseñansa, kamente un trein ku ta bai kore den tur huki di nos enseñansa, i bini ku tur loke mester wòrdu hasi pa optimalisá nos enseñansa. Dus e no ta bai e no ta bai ta direkto solamente kon bo ta para dilanti klas duna lès òf ta kua método bo ta usa òf ta kua buki bo ta usa, pero e ta bai asina leu ku ta pasa asta den ministerio pa wak ku e forma ku nos tambe ta anda ku enseñansa ku esei ta korekto. Anto ta p'esei E ta un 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 estudio ku ta dura asina largu, kasi un aña di tempu, ku awor aki nos a kumins'é. Ora mi a drenta tabata tin laga nos bisa frikshon entre Hulanda i Kòrsou kon e plan di ehekushon mester ta. Anto na Kòrsou mi koleganan den e ministerio tabata sinti ku Hulanda tabata imponé Riba nan kiko mester sosodé, anto einan no por a yega na akuerdo. Anto esei tabata motibu di ku ora mi a bia pa Hulanda, mi a sinta ku nan, anto mi a splika e hulandesnan ku ami ta habrí pa traha ku tur tur hende. Mi sa ku den sierto kamindanan nos mester di ayudo tékniko, konosementu tékniko, pero den mesun rosea tambe Nos mester traha ku rèspèt mutuo. Si no tin e rèspèt mutuo, si bo ta bin imponé, anto nunka lo nos no por traha bon ku otro, nunka lo nos no yega na e resultado ku nos ta deseá, pero ku Hulanda tambe ta deseá pa nos muchanan. Anto mi a regresá bèk Kòrsou, anto mi por bisa bo ku despues di dos siman ku mi a regresá, e hulandesnan tambe bolbe bin Kòrsou pa nan wak ku nan por yega na un akuerdo ku Mi koleganan den ministerio i den ménos ku un dia i mei tabata tin un akuerdo riba mesa i ya awor aki nos ta bezig kaba ku e investigashon. Ok, ok. Interesante pa tende i ku ku optimismo pa loke ta trata un dje sektornan ku ta rekerí sigur un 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 atenshon i i i mi ta kontento di tende esei pasobra den kada elekshon tin diferente aspekto ku ta ku ta bin dilanti Como como manera nos ta yam'é den bon papiamentu cabañanan di campaña. Pero pa straño cu por parce, mi ta kere cu casi tur partido e eleccion ultimo a papia di enseñansa, mescos cu antes nan tabata papia di social, sin kisa hopi di nan sin duna contenido kico nan ke men cu social. Pero e bia aki hopi hende a papia di enseñansa y e hecho cu nos sa cu tin cosnan andando na e nivelnan ey ta ta Pa nos ta un gran satisfaccion corda cu ta e futuro di nos muchanan, e sembillero di nos ciudadano di futuro ta den man di nos maestronan y obviamente di tur loke ta rondona e sector di enseñansa. Cu permiso di nos invitado ban cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos a bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Labdemed na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Televidente mi corda cu nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial. Mas cu 37 aña di trabou dunando servicio na nos comunidad cu profesionalismo y respet. Corda cu nos ta pone na bo disposicion nos drive-thru caminda ta e miho manera pa despedi di bo ser keri di un forma confortabel p'e famia, segur pa loke ta trata Covid diesnuebe y ademas sumamente practico p'e bishitante. Agencia Funeraria El Señorial ademas consciente di e situacion di nos comunidad ta pone na bo disposicion e oportunidad pa haci bo pago poco poco, pa bo haci uso di tur e facilidadnan cu nos tin. Mi ta recomenda bo pa haci un cita cu nos y combersa pa regla tur bo cosnan na tempo y no laga cu un situacion inoportuno repentino por trece problema den nos famia. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber di Labdemed, Laboratorio de Medicos, ya yegando na final di e campaña No Shave November. Nos ta cerca di culmina e campaña, nos ta cerca di drecha e barba ki mahos cu nos tin, pero importante ta cu durante un luna largo Labdemed y tur e otro stakeholdersnan a mantené un mensahe di konsientisashon, di invitashon pa un i tur mantené semper presente e kontròl di prostata. Asina por prevení, por evitá sirkunstansianan ferfelu. Ademas no lubidá ku Labdemed a dinamisá su servisio tresiendo e oportunidat di hasi e prikmentu, di hasi e kontròl te den bo porta di kas, hasiendo uso di nos servisio mobil. Nos tin ademas tur e testnan necesario pa loke ta trata Covid diesnuebe den tempo record y cu e palabra confiabilidad semper nos dilanti Labdemed, Laboratorio de Medicos. Y na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar caminda bo por haci compras den un ambiente dushi, den un. Un ambiente cozy, ku un variedat inmenso, nos preisnan ekstraordinario i ademas nos tin e e e kos di mas importante di Bon Biní ta nos servisio. Ya den ambiente di Pasku, ya di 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 stock pa e temporada di Pasku i fin di aña, nos a warda bo ku nos servisio inigualabel na Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo Bon Biní ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a bek ku mas di nos programa i nos ta kombersando ku nos invitado djawe, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sey van Heydoorn. Señor Minister, e kartera ku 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 señor Minister tin den su man tin diferente ramifikashon di kual semper nos ta referí enseñansa, enseñansa, de bes en kuando deporte, pero siensia i kultura ta algo ku kisas Nos no ta tende mashá i ta algu ku ta hopi nesesario. Despues ku nos a tende di tur e krísis ku nos sektor di kultura a pasa, kiko ta bai sosodé ku e área di kultura den nos komunidat? Bon, wak, den área di kultura nos a bin ta traha hopi duru. Nos ta purba di hasi hopi eventonan kaminda nos ta duna balor na hopi di esunnan ku tantu den e parti di kultura pero tambe parti di arte durante años a a brinda nos lo mehor di nan. Resientemente nos tabata tin un homenahe ku nos a tene pa señora Rina Penso. Señora Rina Penso ta ta un di e e Yu di Kòrsounan, mi ke men di ku den área di riba e tarima di di komedia, di novela keseinan a destaká mundialmente i nos a dun'é durante henter un siman nos a dun'é e honor ei. Nos ta bezig awor aki den siman di Kadi Òrgel, pasobra e Kadi Òrgel tambe nos no ke pa e muri. Asina nos a bin ta traha riba diferente kos den e área di kultura. Nos tur sa ku Kas di Kultura algun aña atras a sera. Anto ke bo ta mira fi di e Kas di Kultura a sera, tòg tur e aktividatnan kultural a sigui tuma lugá i nan ta tumando lugá for di den e ministerio mes. Ora mi a drenta ta tin un plan riba mesa pa bin un Instituto Nashonal di Kultura. Anto ami a bisa ku mi no ta aprobá esei. Mi ta kere ku si for di dia ku Kas di Kultura sera tur e aktividatnan por a wòrdu hasí for di den mi ministerio mes, mi no ta mira pakiko mi tin ku bai lanta un fundashon atrobe ku tur e riesgonan ku esei ta trese kuné pa sigui ku aktividatnan kultural. E sèn ku mi ta bai usa pa duna e e Instituto Nashonal di Kultura e supsidio, mi ta preferá keda kuné den kas. Mi por tuma kuater òf sinku hende na trabou ku ta fortifiká e lokenan ku tin ku pasa pa kultura, pero mas importante ta ku mi ta keda ku mas tantu sèn ku mi por hinka den kultura. Pasobra na momento ku mi bai un fundashon, bo tin ku bai buska un accountant, bo tin ku bai hür un edifisio, bo tin ku bai paga mas trahadó, bo tin ku buska un departamento finansiero, un departamento di personal, nos tin tur esei den gobièrnu kaba. Ke men di ku ora mi duna bo esun florin ei, komo un fundashon ku por ta setenta ta keda pa bo graba hasi tur bo gastunan anto 30 so ta e kultura, awor ke por ta e ta bòltu ku 30 ta keda den e ministerio anto 70 ta bai pa kultura. Señor Minister, tin na Kòrsou kasualmente kultura ta un di e aspektonan ku ku tin un struktura. Pasobra si nos ta papia por ehèmpel di teater, tin diferente organisashonnan ku ta hasi. Tantu formashon komo ehekushon ehekushon di obranan etsetera etsetera. Si nos a papia di muzik tin agrupashonnan ku ta duna lès etsetera etsetera etsetera. Ke men ku ta algu ku ta ta andando kaba no ta un kos ku mester pero si mester fortifiká mester sostené i mester kasualmente einan nos ta tende hopi di e kehonan ku nos ta tende den komunidat kas di kultura sera no tin ken no tin ken pero tin diferente Organisashonnan, algun di nan kon ta bisa na nivel voluntario, na nivel ku nan ta hasiel komo un aktividat sosial, tin di nan ku ta hasiel komo un aktividat komersial, pero kon kon ku bai bin, por ehèmpel, laga mi pone un persona ku ta duna lès di muzik òf un persona ku ta duna lès di pintura, etsetera, etsetera. No tin un manera ku atraves di e ministerio i sin ku mester krea un fundashon nobo, paso sera un pa abri un otro no tin sentido, pero si no laga e oportunidad bai perdi di e tantisimo agrupacionnan y hende na titulo personal cu ke desaroya un actividad cultural. Wak, nos porta ta habri, mi tin cu bisa cu fondo nos no tin hopi, Pero te ainda na mi bute esaki aki pa bo. Ami mes hopi bia no tabata of nunca prome mi no tabata sa cu hopi actividad cultural cu bo ta mira celebracion laga nos bisa ora nan ta recorda Tula, Piar cu tur eseynan ta mi ministerio ta paga tur tur e gastonan ey. Kende nos ta envolvi 100% den kultura. Kemen bo ta mira ku tin organisashonnan ku ta karga e kos henter aña por ta, pero ora tin tur e aktividatnan ei, ta mi ministerio ta karga ku tur e gastunan ei, ta nos ta organisá tur e kosnan ei i paga tur e e lokenan ku tin ku sosodé na nan. Pues ami no ke bai den un kas di kultura manera ántes ku Ey, mi ta buta un fiesta di segun na mi cas, mi ta bay Casa di Cultura, mi ta pidi nan yuda mi cu shen florin, dos shen florin, of yuda mi cu un banda of whatever, no. Ami ta kere mas y mas nos mester bira mas creativo den e pais aki y nos mester carga mas responsabilidad. Ami komo minister, den momentonan aki mi ta sintá den un ministerio fo'i dia mi drenta ku nan a laga e blo bashí pa mi finansieramente. Pero mi no ta sinta ku mi man krusá. Mi ta sali, mi ta buska donashon, maya donashon, mi a sòru pa lusnan por ehèmpel na Frank Curiel Ballpark wòrdu pidí. Asina mi ta purba di envolví Stichtingnan, pero tambe NV di gobièrnu den kosnan ku mi ta kere ku tin un urgensia i ku tin un nesesidat. I mi ta kere tambe nos organisashon polítiko ta un organisashon ku ta bini ku konstantemente por ehèmpel nos ta hasi fundraisingnan kaminda nos ta tin outonan ku bo por gana. Entonces e hende tambe mester bira mas kreativo i no sinta pensa tur bia ku ta gobièrnu mi tin ku bati na su porta anto e ta duna mi. Pasobra nos ta bibando den un situacion hopi precario, anto gobierno tambe tin cu carga cu su gastonan, pero mas importante hopi hende a perde trabou den e pais aki y tin hopi hende cu tin necesidad. Anto ta pesey tambe den e parti di cultura amo a bin ta bisa fo'i dia mi drenta cu nos ta bay celebra cultura menos y nos ta bay educa cultura mas. M'a comenta, m'a comenta e e e afirmacion di señor minister ora cu m'a lesele den corant y e kisas e pregunta tambe ta bay orienta den e direccion ey, no solamente pasobra nos cultura, a m'a bisa semper, dispensa, y semper mi ta pidi dispensa adelanta pa niun hende malinterpreta mi pa e hecho cu mi no a nace na Corsou. Pero mi no ke pa niun hende malinterpretá ku mi no tin balor pa e e loke ta e folklor di Kòrsou. Ta un dje kosnan ku mas tantu mi ta selebrá, ku mi ta gosa i ku mi ta gusta. Pero nos mester kuminsá pensa si ku kultura ta bai mas ayá di maramentu di lensu, kultura ta bai mas ayá di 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 seú, kultura ta bai mas ayá. Anto nos tin ku ku tene kuenta ku awendia nos tin ku Tene duru e elementonan di nos folklor ei pa nan no bai perdí. Paso si no tin hende ku ta tene esei na bida, aki poko aña no tin nos elementonan ku ta definí nos kultura, nos folklor. Pero nos mester komprondé tambe ku tempu ta pasando, tempu ta bai i aunke tin pandemia, mundo no ta stòp i tin desaroyonan nobo manera e mundo di internet ku a kintupliká pa motibu di e pandemia su uso pa tur kos awendia ta online, tur kos anto asina aki tin mas i mas kos ku tambe ta kambia pa dia i nos tin ku sigui avansá. Awor e liñanan, señor Minister, independientemente ku por ehèmpel e e afirmashon ku no ta tur kos mester ta un selebrashon ku bebementu, ku komementu, bari kushina bon surtí, manera mi ta bisa semper. E e echo ku nos ta respetá i nos ta konmemorá e labor di un héroe di pasado no nesesariamente ta mará na un tènt ku ku bibida, ku komementu. Nos por hasi e mesun selebrashon basá riba loke realmente nos tin ku laga Como como valor akinan e palabra ta pas e valor agregá ku no ta solamente e konmemorashon pero ku nos hendenan por sigui mantené bibu e legado di e tal persona ku nos ta konmemorá su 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 echonan di pasado. Esei pa loke ta trata loke loke señor minister a menshoná. Pero mi ta bai mas tantu pa meskos ku señor minister ta papia di e e investigashon Riba tereno di enseñansa, e parti kultural, por ehempel, nos historia. Ora ku nos ta papia nos historia, tin mil i un vershon di loke Tula a hasi i di loke a sosodé ku Tula. Tin mil i un vershon di di Brion, tin mil i un vershon di Piar. Anto lamentablemente nos no tin e e e e bagashi. Di conocimiento pa nos por bisa cu cu fidelidad loke a sucede ta tal y tal. Mi ta poniendo djis un ehempel. Pero tin riba diferente aspecto di cultura, riba muziek, riba etcetera, etcetera, cu no tin manera un panorama kico ta bay pasa den futuro. Si no ta den man di organisacionnan voluntario cu ta duna les of cu ta tene bibo e recuerdo di tal persona. Awor e e e e realmente e elementonan di di mi ta kere ku e e kos aki ta apliká pa deporte tambe. Kiko ta bai pasa pa futuro? Paso nos tin un institushon ofisial ku ta enkargá ku e parti di deporte, pero e liñamentu, e maneho, e ta ei pa futuro? Sí, e ta ei pa futuro. Ta p'esei mi bisa nos ta bai eduká mas. Si bo mira awor aki kada evento ku nos organisá, Nos ta purba di saka foyetonan informativo ku mester yega na skolnan. Tambe mi mi bishita diferente aktividatnan ku mi ta bishita. Mi por ehèmpel djadumingu siman pasá nos a hasi apertura dje siman di Kai Òrgel manera mi a bisa na banda abou na kas di señor Serapio Pinedo ku algun luna pasá a fayesé. Tin henter un museo di Kai Òrgel. Hopi hende no sa. Sí, anto einan tambe mi ta pidi nan Of m'a pidi nan, por fabor wak un manera kon skolnan por bin ku nos muchanan akinan pa nan por siña. Pasobra kon ku bo mir'ele, kultura eigenlijk ta e fundeshi di bo historia. Anto nos historia e mester keda bibu, anto pa e keda bibu nos mester eduk'é na nos yunan. Anto ta p'esei ami si ta mira ku tin un futuro, anto e futuro ei si nos bai e direkshon di bèrdat ku nos ta konsiente ku pa nos kultura keda bibu nos no mester bebe ni kome ora tin aktividat, mi no ta bisa kompletamente naturalmente mester tin algu, pero ku prinsipalmente nos ta wak ku nos ta eduká i no solamente nos muchanan. Paso den e sinku luna ku mi tin akinan sintá, mi mes a siña hopi kos di nos kultura ku mi no tabata sa. Anto nos mester bai pusha bai den e direkshon ei, anto e ora nos tin futuro. Paso manera bo bisa mundu a desaroyá, kada dia e mundu aki ta birando mas chikitu. E forma ku nos ta komuniká antes ku mi mester manda un karta, por ta bo tin famia na Venezuela bo tin ku manda un karta, awor aki ke fasilidat ku bo tin bo famianan bo dilanti, anto esei ta buta tambe ku kulturanan di pais ta kuminsá krusa otro. Awor ami no ta esun ku ke par'é ni esun ku ta bisa ku e ta malu, pero loke si ami ke bisa ta ku mi ke defendé esun di mi. Mi ke pa esun di mi keda mas bibu ku por ta esun ku ta drenta serka mi No pasobra e ta bin di mala fe, pero pasobra kon ku bai bin, nos ta un pais multikultural manera nan ta bisa, ku tur tipo di nashonalidat, anto bo ta haña ku kada hende ku nan nashonalidat, nan tambe ta purba. Di tin un parti di nan cultura pasobra nan ta leu for e cas. Pero ami lo no stop esey, pero lo mi si ke involucra nan pa nan sa tambe cu nos cultura tambe ta mes dushi cu di nan. Si, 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 si. Señor Minister, tin un un pregunta cu mi no sa si ta acerca señor Minister mi mester ta pa pa mi haña un contesta, pero algo cu nos a bin ta papia hopi tempo, e loto pa deporte. Ke a pasa ku esei? Bon, e loto pa deporte nos a drenta, nos tabata pa bai sigui kuné. Dus ku e manera e gobièrnu a kasali a lag'el e sigui kuné, anto lo e ora nos por a kumins'é kuné na febrüari próksimo. Pero den e trayekto ei nos a bin mira ku tòg e proseso pa skohe E kompania ku lo mester bai operá e loto e no a kana laga nos bisa transparente transparente. Anto esei a buta ku nos a dal un stap patras. Anto mi ta kere pronto nos ta bai kuminsá ku e proseso di nobo. Anto ban spera ku un tiki suèlto ku tòg den final di otro aña lo e loto di deporte ei lo ta operashonal. Pero banda djesei nos a deskubrí tambe ku for di segun mi djaña 1934 tin un lei ku ta pa un fondo di deporte i ku for dje tempu ei nan ta kita 0.5 sèn for di gasolin pa drecha fasilidatnan deportivo. Pero pa un manera òf otro E un biaso u bestuurscollege dje tempe a deposita sèn den e fondo ei i nunka mas sèn no a wòrdu depositá, pero sí a keda kita e 0.5 sèn fi riba gasolin. Dus awor aki loke nos a Unda hasi. unda e sèn ei a bai? E ta bai gewoon den gobièrnu su kaha, anto ta us'el pa otro kos. Dus loke nos a hasi awor aki, òf mi a hasi awor aki, nos a reaktivá e lei ei, nos a kambia e. E teksto dje lei, manera bo ta bisa, e teksto ta referí na bestuurscollege, na diputado, dus nos a kambia tur eseinan. Segun mi mas o menos un dos òf ta tres siman pasá e lei a ke wòrdu publiká di nobo. Anto awor ke nos ta bai ranka sali ku e lei ei pa nos kuminsá drecha sierto fasilidatnan deportivo. Dus for di yanüari próksimo e 0.5 sènt ku ta wòrdu kitá ei e mester bin. Den e fondo ei, pa nos por kuminsá hasi uso di dje, anto nos ta preparando e lei, un kambio tambe riba e lei, pasobra awor ke e ta 0.5 sèn riba gasolin so, pero lo nos ke bot'é riba diesel i e otro komponentenan tambe petrolero, pa asina nos por haña un tiki mas sèn. Esei ta bini, dispensa, esei ta bini aserka riba e preis òf di loke ya nos ta pagando ta kit'é? Sí, wak, e man bisa 0.5 cent ei kaba. Eso lo mi ke buta 0.5 riba tur e otronan. Sí, e ta bin un tiki riba, pero e manera ku preis di produktonan petrolero ta desaroyando mundialmente, aunke esei no ta mi kartera, pero ta bon pa mi menshon'é pasobra ta kreando na Kòrsou E e airu laga nos bisa ku ta preis ta subiendo na Kòrsou, pero na Kòrsou nos no tin kòntròl riba e subidanan ei i si bo mira mes por ehèmpel mi tabata resientemente na Hulanda un liter di gasolin ta bal dos euro piko ke men ta kuater florin di nos anto en bèrdat e preis ta subiendo dus Nos ta spera ku na momento ku nos hasi e kambio di lei ei, e preis a baha bèk, anto ora ku e pueblo no ta bai sinti e efekto asina lirse fuerte. Antemente si e kambio dje lei tuma lugá awor, ke manera ku e preisnan ta desaroyá, mi mes ta haña ku no ta responsabel pa mi bai bisa ok mi ta bai apliká e lei aki tòg putele. Entonces nos ta keda kouteloso, nos ta keda ku kurason pa e pueblo, anto na momento ku por, pasobra nos ta kere tambe Nos mester por tin facilidadnan deportivo na nivel. Nos a demostra cu e tiki facilidadnan cu nos tin y na nivelnan hopi abou, nos por produci estrellanan grandi. Entonces mi ta kere si nos inverti un tiki den nos facilidadnan, lo nos sigui produci hopi mas estrellanan cu ta keda bende nos nomber efonan. Ya. Well, mi ta kere cu semper e filosofia di pueblo y gobierno uni por cana mas leu, por yega mas leu, por haci mas cos. I si nos ta sinti Mi ta kere mi ta papia na nòmber di gran kantidat di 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 e preokupashon ku nos ta lesa riba retnan sosial. Mi ta kere ku gran kantidat di e deportistanan, dirigente, si nan ta mira ku tin e voluntat di gobièrnu di hasi kos na benefisio di deporte, e kantidat di hende ku e ehérsito di voluntario ku ta move deporte na Kòrsou, pasobra mi semper a bisa, no ta kos di awor aki, semper si no tabata pa e voluntarionan ku ta train, ku ta coach, ku ta yuda e muchanan, nos no ta tin e kantidat di estreanan ku nos ta tin. No tin sen pa paga e e e invershon di tempu i di esfuerso ku hende ta hasi pa hiba e muchanan bai hasi deporte. Anto esei ta algu ku nos tin ku valorá tambe i si tin e e e tereno fértil pa hasi mas kos, mi ta kere ku tur hende ta i i si tin ku pone algu aseka mi ta kere ku kontentu gran parti di nos poblashon ta hasiel e pasobra ta pa nos muchanan, ta pa nos futuro. Señor Minister, nos a yega na final. Mi ta contento cu nos por a conversa di e temanan aki y di a trece claridad riba e punto cu nos a inicia nos programa cune. Prome cu nos cera cortico e e e Centro Pro Arte e e cu señor Minister a a a denomina of a mustra intencion di dun'e e nomber di Cedright of e Centro di Cultura cu a haña tanto controversia tambe pero Importante ta e e e edificio. Ki con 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 e e e proyecto ei con e ta para? Bon, algun siman pasá mi a instalá un grupo di trabou. Kaminda tin hendenan di ministerio, tin hendenan di e Konseho Kultural na Kòrsou aden, tin amigu, un fundashon ku yama Amigunan di Set Right tambe ta den. Anto nan tin ku bai traha riba e e proyekto aki. Anto nan a kuminsá kaba. Mi a komprondé ku nan a hasi algun trabou preparativo i siman pasá òf ta es sí siman pasá nan a reuní pa promé bia. Dus mi tin speransa ku laga nos bisa den e promé kuartal di otro aña nos lo tin notisia positivo kon ta bai kuminsá ku konstrukshon di e teater nashonal aki. Great! Un bon noticia tambe. Señor Minister, masha danki. Mi ta aprecia, mi tin cu bisa nos televidentenan cu pa nos graba e programa aki, señor Minister a haci un adaptacion den horario pa por a logra y ta algo cu mi tin cu aprecia, cu mi tin cu agradece na señor Minister Sei van Heydoorn pa nos por a trece informacion pa bosan y un tiki di trankilidad riba loke ta e futuro di e maneho cu nos tur ta ricibi tur dia di e gobierno. Un placer, danki pa e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou. Bon nochi Corsou.